Hakarak fó parabéns ba Tatoli, nu'udar ajénsia notisioza Timor-Leste nian. Ha'u sente orgullu tebes tanba ha'u akompaña prosesu formasaun Tatoli nian to'o formalizasaun nia naran iha Konsellu Ministrus, i depois akompaña dezenvolvimentu i servisu, liuliu ita-boot sira jornalista sira, foin-sa'e ne'ebé, mezmu ke ho difikuldade barak, halo esforsu maka'as para hadi'a. Agora, por ezemplu, ha'u servisu iha Nova Iorke, ha'u akompaña di'ak tebetebes notísia Timor ne'e tanba Tatoli, i ha'u orgullu tan tanba Tatoli agora bele aprezenta ona ho língua haat, i up to date tebetebes, up to date tebetebes, i perfeitu tebetebes em termos de, como chama, de nia dezeñu, de coreografia, mós nia aprezentasaun, estrutura da língua, em termos de konstituisaun de, como chama, de notísias, ne'ebé kapás tebetebes, ita la haree hanesan uluk ne'ebé halo, saida, alegasoens arbiru, mas agora ho provas, i ho responsabilidade. Ne'e hatudu maturidade pesoál i maturidade institusionál. I depois ha'u gosta tebes tanba imi, além de aprezenta portugés, imi iha repórter sira, lokutór sira, repórter sira, ne'ebé iha domíniu iha línguas estranjeiras. Ne'ebé parabéns ba ita-boot sira, kontinua nafatin servisu ne'e, halo di'ak liután, i buka aprende liután. Buka aprende liután, tanba jornalizmu ne'e profisaun ida ne'ebé nobre tebetebes, i nia profile ne'e aas tebetebes. Jornalista ne'ebé koñesidu ne'e, nia asesu livre fatin hotu-hotu. I buat rua ne'e tenke kaer. Ida mak ne'e, provas ho faktus. Hanesan mós juís sira. Labele ko'alia bosok. Provas ho faktus mak sai baze husi imi-nia aprezentasaun notísia. I tanba ne'e ha'u hakarak saúda, hato'o parabéns ba kolega jornalista sira, ba Tatoli, ba iha tinan dala sia Tatoli nian. Parabéns, congratulations.